Wiki yathayi ku Chanko University kuzomba kunali programu yotchedwa Happy Married Life. Inali anthu am'mabanja okhaokha ndipo Profesa Edward atalowa anaona anthu akukamba majokes okhuza banja kumaseka. Profesa anaganiza zowazizimusa anthu ndi kaleso nikena kake kakang'ono. Before kuyamba zenizeni amawayitanira anthuwo. Anayitana mzimayi mmodzi wokwatiwa kuti abwere ku stage ndi kumuwuza kuti alembe mayina 25 to 30 pa blackboard. Iwo anati mulembe mayina amene wawa 25 to 30 a anthu omwe ali okondedwa pa ine. Mzimayi anayamba kulemba mayina a family yake, kenako azibale yake, aneba, anzake ocheza nawo, ogwira nawo ntchito ndi kukwana onse 30 pa blackboard paja. Profesa anati good, fufutanino mayina okwana 5 mu list imeneyoyo. Mzimayi anaganiza pang'ono nafufuta mayina anthu ogwira nawo ntchito 5. Kenako Profesa anati fufutanisoni ena 5. Apano mzimayi anafufuta mayina amaneba onse. Profesa anapitiliza nati apano fufutani mayina okwanano 10. Mzimayi nkhawa zinayamba kumupeza. Ndicho tsano ndani pa list imeneyi? Komano mokakamizika anachosa mayina anzake onse ndi achibale onse, ndipo pa bolodi panatsala mayina 4 okha basi, omwe ndi mayi yake, bambo ake, mamuna wake ndi mwana wake. Profesa amvekere simunati tusisi tafufutanino mayina awiri. Mkazi anangoti kakasi kusowa chofufuta, koma anangoyenera kutero choncho anafufuta mayi ndi bambo ake, kutsala mamuna wake ndi mwana wake basi pa blackboard. Rumu yonse inali chete, aliyense ubongo ukuwira chifukwa ankadziwa kuti game inali pamene papa si inali yawamba koma game ya my emotions. Mayina awiri okha ndiwo watsala pa blackboard. Kenako Profesa amvekere fufutanino limodzi chabe, patsale dzina limodzi basi. Misonzi mzimayi m'maso mwake inayamba kuyenderera ndipo akunjenjemera. Anafufuta dzina la mwana wake. Kenako Profesa anamuwuza mzimayiyu kuti akakhale pansi iwo natembenukira kunali anthu amvekere. Pali mwa inu yemwe angandifotokozere kuti nchifukwa chani pa bolodi pali dzina la mamuna wake wa mzimayi yekha basi? Aliyense chete popanda woonetsa kuti ali ndi nzeru zambiri. Kenako Profesa anamuyitananso mzimayi uja ku stage nati nchifukwa chani unafufuta mayina a makolo ako omwe akulera kukusamalira kukuyang'ana kuzokhoma, komanso mwana wako yekhayo yemwe unamvera kuwawa mu ubereki. Mzimayi anayankha ndi mtima wosweka nati makolo anga akukula akukalamba ndipo tsiku lina lake mwina adzakhala woyamba kutsogola ndiwo nkundisiya ine. Mwana wanga akadzakula naye adzazisankhira yekha njira yake nkumakakhala ndi wachikondi wake popanda ineyo kumenekoko, pomwe mamuna wanga ndi mzaga weniweni wa nthawi zonse pambalipa mpaka kalekale. Pomwe tonse tili ndi moyo adzakhalabe pambalipa always ngati hafu ya mtima wanga. Chimene chocho ndiye chifukwa chomwe dzina lake lili pa bolodi pamene papa. Mchipinda monse aliyense anaomba m'manja ndi kuphunzirapo chinthu chachikulu, ndipo Profesa anamalizira ndi kunena kuti wakamba zoona ndi za nzeru kwambiri mzimayiwe. Wachikondi wako ndi pati imodzi yofunikira kwambiri pa moyo wa munthu. Amakhala nawe munthu munyengo zonse wakumana naye, kaya usunthe mumasuntha nonse, ukule mumakhala mukukulirana nonse, pomwe ena achibale amakhala nafe kutali nawonso kwinako amakhala akujama yawo. Makolo ukakula ndi kuchoka pa iwo nawo amapanganso zawo. Ana anu aja akadzakula adzakwatiwa ndi kukwatira nkumakakhalanso moyo wawo monga momwe inu ndi ine tikuchitira pano nkumawakondanso mapartners awo kumenekoko. Mafriends amatichokeranso nawonso akatha nthawi. Phunziro ilili likutiphunzitsa kufunikira kwa mabanja omwe tili nawo kulikonse muli, ndi kukamba za mabanja enieni osatiza zibwana zati mbwe pano pazi. Makolo ndi ntchito yawo yotiyang'anira bwino ndi kutisamalira ngati ana awo, ndipo ana nawonso ife ndi ntchito yathu kuwasamalira ngati maluwa athu, ngati mmene ifenso makolo athu anatisamalira moyo ungosinthana koma nthawi yayitali ikapita. Zonsezi zimasintha, onsewa timasiyana nawo kupatula
tikukula amuna athu kapena akazi athu nkumasamalana mpaka imfa. Komwe muliko agwirisiseni apatina anuwo, asamalireni, asamileni paphewa, apangireni zomwe amakonda, amwetulireni cholinga. Akaona inu azikhala afika pa nthuzi pobisala ku mavuto onse akukumana nawo tsiku ndi tsiku. Musakhale mzimayi opereka maregreti pa mamuna wanu, ndipo musakhale mzibambo oti akazi anu nkumakuopani. Khalani friend nthawi zonse, polemekezani chikondi. Ndine Dini Studios, ndipo omwe muli kulilongwe ndi madera ena aliwonse m'Malawi muno kuli Alfred Aluminium Works, madolo omwe amapanga mawindo a aluminium ndi kuyika maglasi, komanso amapanga mashower cubicle komanso mapatience ama office. Awawa malo opezekera ndi ku area 56 Mtandire, pafupi ndi skulu ya Glorious. Ayimbireni pa 08224200018 kapena pa WhatsApp 08225744401. ndipo kulikonse amakagwira ntchito modalirika mwa makono modzipereka komanso pa mitengo yazi. Walisani nyumba yanu ndi Alfred Aluminium Works ndipo simuzakhumudwa. Pamapeto pake nkutheka aneba sakudziwa kufunikira kwa akazi awo kapena amuna awo. Adziwiseni nkhani popanga share.